Azul fell-awen, merḥba yes-wen si la chaîne Cuisine Kabyle. Ncallah aql-iken bxir. Ass-a ad xedmeɣ l'ablette. Ad wen-d-sekneɣ amek i tt-xeddmeɣ nekki. D ayen i tura sɛiɣ cwiya n l'ablette, ad tt-slaleɣ-tt akken iqwem. Ilaq ad tessirdemt akk, ad teǧǧemt ad tqiṭṭer. Mbeɛd ad tebḍumt. Akka tura ad teddmem cwiya cwiya, ad tebḍumt. Sɛiɣ tiskert, rapiɣ-tt. Dagi sɛiɣ tibṣelt, bḍiɣ-tt cwiya d ibesṭaḥ. Taɣenǧawt tameqqrant n ṭumaṭic n tbuwaṭ. Ad ḥwaǧeɣ daɣen ifelfel aberkan, lemleḥ, ifelfel azeggaɣ. Dagi tura deg lgaz xedmeɣ cwiya n zzit, waḥid tebṣelt-nni, tibṣelt-nni n ṭumaṭic, dagi tura d tibṣelt n cctal-nni i yesɛan ifriwen-nni, abal, bḍiɣ-tt-id akka d tibesṭaḥt, ad qluɣ qbel wiyini, ad qluɣ lwaḥi ṭumaṭic-nni daɣen ilaq ad txemmemt waḥid lebṣel-nni d zzit, ad teqlumt bac ad tekksem cwiya n tsemmemt-nni n daglas, tura ad s-d-rnuɣ tiskert. Tiskert-nni i d-rapiɣ akken. Dagi tura aql-in qelluɣ-tt, rniɣ-d tiskert-nni i d-rapiɣ akken, rniɣ-tt-id ar ɣur-s. Tura ad d-rnuɣ l'ablette-nni, ama ad tt-tgezmemt akkit, ad tt-id-ternumt ar da. Akka tura. Nekk à chaque fois ad bḍuɣ ciṭuḥ kan ad tt-id-rnuɣ. Kunwi tzemrem ad tebḍumt akk f ubrid, wa ad tt-id-ternumt ad ddmem kan tacadrunt tameqqrant neɣ bac akken ad wen-d-yekfu cwiya lewseɛ. Wa ilaq lgaz-nni ilaq ad yecɛel mliḥ, bac ad wen-d-irɣ. Haka. Dagi tura ad wen-d-sekneɣ kan amek i tt-beṭṭuɣ. Ilaq am wiyini tura beṭṭuɣ-ten en deux s sin. Iɛekzen-nni rnuɣ-ten, xeddmeɣ-ten, d acu ilaq ma yella d izuraren ad tebḍum f tlata, ma yella d irqiqanen ad txemmem kan f sin. Haka. Haka. Ad teḥtilem cwiya kan, ad tebḍum akk f ubrid. D acu kan iɛekzen-agi, ilaq ma yella d izuraren ad tebḍum f tlata, ma yella d irqiqanen f sin. Tura ad tebḍu akka. Nniɣ-awen ihi à chaque fois ad tebḍum ciṭuḥ kan. Kul ma tebḍum cwiya, ad ternumt ar tcadrunt neɣ ar tkasrunt-nwen neɣ anda ara tessewwem. Axaṭer ma yella txemmem-ten akk f ubrid, ad wen-d-yas s tḥawla. À chaque fois l'ablette-nni ad tebdu ad teslaci, ad tserreḥ iman-is kan, ad ternum ciṭuḥ. Tura akka i daɣen ad tt-id-rnuɣ ɣer da. Ilaq ad terwimt kan, ad terwimt cwiya kan, ad s-tkubrim, ad s-txedmem le couvercle-ines bac yeɛni ad d-tserreḥ i waman-is. Lgaz ilaq ara ad yecɛel mliḥ. L'ablette-nni ad tserreḥ i waman-is, wa tsew s waman-is yakan, s lefwar-nni akkit daɣen. Akka. D acu kan, ilaq ad tesɛasamt daɣen, ad tergwimt. Akka, tura ad tt-kuvriɣ, ad tt-ǧǧeɣ ad tsew s lɣerḍ-is. Lgaz ad icɛel cwiya kan, s leɛqel, umbeɛd ad qqleɣ ad nkemmel. Akka tura ad s-d-rnuɣ les épices-nni, ifelfel, rniɣ-d ciṭuḥ lkurkum, ifelfel aberkan, lemleḥ, lkurkum, uḥid ifelfel azeggaɣ. Ad t-sxelḍeɣ. Akka tura. Terwi akken iqwem, ad rnuɣ askubba. Ama tewwa kan, umbeɛd ad d-sewweɣ daɣen, ad xemmeɣ lbaṭaṭa sqecreɣ, ad tt-bḍuɣ d tibesṭaḥ, wa teqluɣ deg zzit. Akka tura ad skubbeɣ, ad tt-ǧǧeɣ ad teww, ad d-qqleɣ umbeɛd bac ad nkemmel daɣen lbaṭaṭa, ad d-heyyaɣ lbaṭaṭa. Dagi tura imi i yewwa, aman-is, mi la tessufeɣ-d aman-is, ilaq ḥaca ma zeqfen. Ad kksen akk waman-is, ad d-rnuɣ lbaṭaṭa i d-bḍiɣ d tibesṭaḥ, qliɣ-ten-id, sewweɣ-ten deg zzit. Akka, ad txemmem la quantité ɛla ḥsab ayen i txedmem d la raclette. Akka. Ad xelḍent, direct ad s-d-xemmeɣ timellalin. Dayi tura timellalin ama ternum ɛla ḥsab la raclette i txedmem daɣen. Nekki dayini ddmeɣ-d xemsa tmellalin. Bṣaḥ d tibesṭaḥ cwiya, ur meqqrit ara tmellalin-aya. Ma yella timellalin ur meqqrit, ur texdimem ara ḥawla la raclette, xemsa, tlata kan, neɣ ur ttḥawalet ara. Akka, uqbel ad d-rnuɣ timellalin-nni, ad d-xemmeɣ ciṭuḥ ufermaǧ. Tifermaǧin-nni, ayen i tesɛam deg uxxam. Yeɛni mačči obligé ad txemmem ufermaǧ. Tzemrem ur txeddmem ara. D aya kan bac ad d-rnuɣ cwiya lbenna i la raclette-nni. Di tura timellalin-nni-nwen, tzemrem ad s-txemmem cwiya lemleḥ d ifelfel aberkan. Acu kan ur ttḥawalet ara bac ur d-itteffeɣ ara d, neɣ ur ttḥawalet ara kan bac ur d-itteffeɣ ara d amelḥan. Akka tura ad tt-id-tesmiremt akk f la raclette-nni. Wa t-ǧǧeɣ ad yeww. Akka tura ad t-sxelḍeɣ. Wa ǧǧeɣ ad wwent tmellalin-nni, ad wwent kan arma ad yewjed, ad wen-d-sekneɣ amek ad imak. D acu kan, ilaq ad s-tkubbem, ad s-txedmem tadimt-is. Ataya imi yewwa, wwant tmellalin-nni. Ncallah ad wen-teɛǧeb la recette-aya. Ma teɛǧeb-awen la recette n wass-a, ǧǧet-d like, partagez, ur tettut ara abonnez à la chaîne. Ihi, ad neggra-d kan ad wen-d-iniɣ tanemmirt, ar timlilit, ncallah.